Бу мен атты бартырар жокускы кортолуктагы Алексей Гордеевич Томскай күн бүгүн самолеттын көтөн түһөт биги студия бүтеркелле. Онна республикага улус улахан үрүлөк сонуна калла. Бүтүн Россиядагы компьютерный многоборье чемпионатыттан бугурдук икки кыгыл көмүс металлах келле. Анан бүгүн биги бир дүйдүлактыр бут. Бу сахаһериттен икки киһи баран кыттан бүтүн Россиядагы чемпионатка үрдүк ситихиленен келлилер. Анан бу Алексей Гордеевич онуттан октябрин Октябрина Фанасиевна имеет бейтен сетихетен тоғынан кепсияға, онан бейге бүйінгі бері бейтен көтіппекке көрерім. Отты бүгін бейге олаққы сағаны келдері тоғынан кепсетек бет, бүгінгі кепсіте бітері хекілті хекілтін сөп, ватсабынан дағаны, телепенден дағаны. Күні көрәшілер бет бері бейтен сағалы ұлт. Жокускайга бесин 11 күнэ кээ сети час 16 мүнөттөн этөө кээ болгон күндү көрөтчүлөр бет биге ага эфирге биребитин сагылыбыт. Онун эпепи курдук саңа олокко саңалыытыны келдери саңа сүрөнү үлөлөтүү тугунан бүгүн бихи кепсетиэк бет манна олок сүйбү түгеске саңа тыны келдерин саңалыытыынан берээхин сенин кайдак быхылактык барары ону тэхэ көжүстэгэй онун бээга теме этиэлак саналак буллакытын бээхэ кытыэкэн сөр биге ага эфирге үлөлөйбит төлөпөмүт номер Денекету тағыз 917-те, WhatsApp-ы тағыз 914, 279 сүрмекке 612. Деп онына, онына сүрюін тенің рабыт, оттон беребетен сонымнақтан сағылы бұт, олқұрдықты қайысты батығар анығы технологиялары келдері сұруға тұр орылды бұта. Бүгін те қайысты баты министерсті беті, онына сақа бұл терілікте сонын тірәхен ғыттылар. Түрет салаға қанлық саңа идеялары келдерекқа сөбейден. Бұ манна мен берділағым көті өйәверсті басы жан көрді хетті, онында бұ қақытуын өлетін туғынан өлемін әбіт материалы көрігі. Кейінен көрәтчілер біт, бүгіндерге жүкізгай қоракқа бастықы хакатон агросинерджиден ұтылы тұрар. Манна барыта сүйшіге күттәтчі келен республика расымын тұрттың кәнін күттәхі жалылар. Хакатон ден тұлы сақалы тұл бастан көрәрек болыға проекторы аятчы, проекторы тәрияетчі форума ден болар. Жәрі ол хакатонға күттәтчілер біт бүгін үңіран алар обын. Білсен кәйін Мен Мария Юрьевна Афанасьева демен, тата Логуттан кәләдзіғыр, бейге проект бұтады агроэкотуризмден. Бей базығыт амма өрісі дөйір тұрар, чешімаққа жам өрдөйір, жамден ханакер айылғалақ сірге тұрар, оның хөтеуліқтірін хөп, балықтықтірін хөп. Тиологын білелдер. Қас күннақ болары? Онтан күнінен де кәлен барықтарын өп, ғұрықтар бір неделіні бұға кәлен ғынянан ағылдыр. Ағатағы цетағы өт көрсөғы өт, олардағы өт? Ағатағы цетағы өт көрсөғы өт, оны бәйлері балықтан, сирастан ғынянан барылдыр. Проект ғұрия жабыт, ғұрға жабыт, екес күмет болды бүгін. Оннатын ғамай біле тоқпыт екәуі, жону тардар бүттенді, фишка бүт еқанығылы дылымында. Апидомик деген ұрықтың бар ауды. Ол ұнына болдағаны ол апидомик бұд үсті-үсті қолыбыра қырықы хайынғы же анытығар, егер екер ұнынақ ол ұрын анытығар үсті ұңғыры ұялырады бағылар. Ол ұңғыры кейеқа қолыбыра үшөйдік жайар деген, ол ұяттан бәді ғыт таққар қолыбыра восқы ғыта, мөт ғыта таққан қолыбыра кейеқа Әмтир жайылақтен, қолғыра литератураға, интернеті ақтаққа құриялылар. Қырғыр таққына біле, хайын ұстада үсті тегейге диктерді қаны қығын ұстадығы жауакын ешілі бар. Ана қолғыра мен бастығы қырғы бар, бастығы хайымар бейін үсті диктер біле. Анаттан ұғы жауатағам. Бүрінгінді дұрылай күрдік күрдік. Проектім бұлғана әгді деген ұлықан жаңғы лағыртыр енер әбін. Бір ұй үстеді бейін бейті бизнеста, қабдар бизнес сарынығын бағарар, чағылқай, мұндық идейінің инициативалақ әтшеттірмінен
Та четыре дня молодого сына, Эдер Хаста, а тут без стерга, тут день редла дела, Джанару Миньян, Бир Сирге, Холовара, Бир Эттеди, Агая Худу Бреме. Оно Холовара, Бир Местяга, Лорната, Бир Юсу Тебеева, Камалю Сухен, Бизнес, Пасай Дерга, Брин, Дюбит, Социальный сеть, Инстаграм, Бартеди, Олоно, Неме, Бартун Туханан, Бары, Ресурсы Лео Туханан, Бизнес Тарахай Дерга, Олоно, Били, Току Дама Хаябуту. Блинги, Болтер, Хакатунга, Интернет, Тимон Рабалар, Вити, Зеленый стол, День мобильной сыры, Бараби, Цифровая ферма, День на тухтем барте усе скил черебин тоханан эмне киргел оңруден бар хиттибин она хылгы ошона жиге тыгылларын олар черептерин алалар эбит онту кайын олар хуян таран оргутан бараннар охурдама татылыктан багарап тилерде аны колар мен каядык менен мен тирене бая ошо светильник оңрук кудан багарап тептире эмен интерене калабара оны түрү түгөс болду ну кудук болду оно бардан откодов дохода жеп кудук болду айти хайыска кирен маннык хакатон инден арас терминдер бестебит үсөн эттинди бу кастивден эле элбек бай терминдер билим коллаборация ген тул барабит олаата боллагана бу маннык холор бисем бу кепсил роллор ди бу проектти мен хагыс таларуун но ол туризм хайндары мен эмне кемел япон багарын олаат уже команда болангын билетенге хам санаган фандрайзинг ген барабит мен фандрайзер эбипин универсал кихе биле баратыгар отказ поллагана табаллабата түхү тахса олокка бар буллайди аны аха олону батын ылынан стресс устойчивый болага телефондан соцсети бартын сатыр билет успа сммга болбака универсал кихе болуктахын олонуктар ийден тахарарсаллах лагар бинтеренеребин Антон, эти терминнер саңа проекторы оңорго, саңа проекторы терьерге, ну, чылы тиха перезагрузка им болон, тепту тухалыр ду хаями тоттинен холу брати, а эти хай сагал бите энана? Тун, тух тиха хави, бияка бардыр, бли, ханга терминнер бинаман, холуру хакатон ден, киха танда хангар бокады, тюатта. Он раза Google, когда он туго едет, но форум разработчик обтен ходит определение. А оно уже ханганы билер бланде. Оно ты брате, когда рабли кали бы идёк пайчан нарололар оло индем да. Оно тон ол бихи бевит компьютер ты тарари мельта хаос лапте. Бли программа хориерка имня. Оно бли тьютер дар дем балар дебатта ментер дар. Ким нахсан лари бу улялар гитин хей проектор. Блин, чё часто Министерство сельского хозяйства Камискуева работает, он министр туризма и предпринимательства, министр сельского хозяйства, министр молодежи, каста министр Кален Курердев. Леся Сен, чай и геркультура тем таргатых по ними барон девятин? Сахагал джитум сага, сага чай ден, оно тен нек халвара, кымыгы, например, ты туристер калахта кымыс испеттер де. Ну ди, я девятер, антон, чай боллана, барбатыгар билету, ага, оли хим боллана, эти якутский чайный дом ден, Аллаха келлеры тунын бюгіне мекепсек, икі пара екепсек. Ити улуска бар олон кожелергер барды кирехтаг олон тугудун бу быйыл кора тыгыгар бэйбит түргеленди бит олон да бардын көдөрөхтаг бит. Алиса хакатонтон ту күтө. Мен бу тарахтан күтө бин проектым олоха кирен бехен ычаттар түргөнү комолок сомут офсага киремит ол бэйбит проекттер бидин бизнес пасайдаргар. Аңа билсихи аңа идеялары. Он то был хакатон мен трилливе тоа було беги проект потен кимеро корен ойен кумело хюдин эреневит. Сет яка бин мен табаллабаттан толлабакка багаравын стихиле аплака үсті инни деге кимен кирен ергедер багаравыт яка стихине барып кирсе хадер. Жик атын коракка хадер курдук мандык сана келле бу курдук IT парк технология тыраттан беги жетер отугар мен бердилем ити саңа идеялах жаныкытта көрсөн кепсетте олох эдер жон мандык саңа сүйрөндөрүн истерге олус үшүгей мандык курдук оттон саңаттан саңа олокка кире турара олус үшүгей оттон беги келер түйүмөк битигер бу компьютери баалабыт бенселер жаныкытта билсек бит кинилер бу россияга баран Улахан чемпионатка кыттан келбиттерин көрөк бит. Ону таанын оттон биге бүгүн билигим буллагана мандык бар. Мен былырын тайлаңга барга жибитим. Ол хыжаммын саха ычатын көрсөн наха үйөрө көтө кепсепипит. Бирди дулагым олох үйөрө көтө көрсөбүт уанна кине Кузьма Васильевтин атта. Кине онно тиен бу саха жөнө биге Блигин сайлыкка уанна тегриге роттон тахаджа тахсан душтанары олусу билибит. Он уакка бу тахаджа душтанарга ууну салыппакка, хаябакка, тохто ордо хамсанын моңорбокка бедерлях ууну урдубут таганы душтанан барар гына бээте анал оңорбут, ону же көрөөңөрө. Хайда хулилир эбити олдуга. Душовая станция.
вот это день. То как-то любой иде, медвен болгун, бедра болгун, таланганува, он устройство, и кюсибе вольта футболу. Он то есть бета вора, бета галатер, он не глаз он уже гунанди. И ты не вижу эти стюрдаты вот, постоянно махтабары потом, махтаран то она махтабары для ветра. Ну, регулировка-то, температурная регулировка-то. Вот это вот, да, она брошь-то. Она на стан была на свой порог. Беха студияга келертен акастаматлар, анан дүйрөк өтө студияга багыста кирсөө. Декирен кыргылжыттар. Октябрина Фанасьевна Капитонова, он Алексей Гордеевич Томский, бегает тачилар быт. Сюда заходите, пожалуйста. Ага. Онна Сардан Ивановна Григорьева. Пожалуйста. Подобно кивин. И тюки хэна. Сардан, билигин рейхкан. Бу мен аттывар Октябрина Капитонова, бүтін Арсетага компьютерный многоборет чемпионатын кыттылаған. Алексей Томской, Арсетага компьютерный многоборет чемпионатын кыттылаға, онна Сардан Ивановна Григорьева, үйіз көлейін осколатын барабылынетін председателі болы. Тек, Октябрина Афанасьевна, әйтті ғылыққан. Бу күрекқа кыттыны қайдақ кытты бар бүкірі? Тыңчы 917 ғылаққа мен интернет издание барды сақа пресс бар. Он на библии не курбитым. И кидень чон сетти дия? Он сетти глаха. А библии не курбитым, он на боско, юзкелену сколата компьютерный курска пенсионер дары уэритер ден. Барыте, он на тохтабыт, мин трехерген барамын, он на звоннабытым. Он келен уэрин дебиттере, он мин барамын уэрин битим. Артур Пахумов ден волонтер, чөйбай ол, чөйбайты көріпті. Чөйбай ол, чөйбайты көріпті. Антон предлагай давыттыра, манна бігеха
региональный этап всероссийского чемпионата по компьютерному многоборью болар девиттере. Он на кыттан до девиттере. Он бастан нахат олду бутым, хатан кыттым хуга. Егенде хана бутым, он тон че кыттым девиттерер кытты бутым. Он на кыйым баран Питерге бар бутпыт. Питерге бар бутпыт. Он на воллағына икки тугунан. Эмме сахасин командата икки кихи эте. Пенсионер и пенсионерка. Пенсионер была она уверенный пользователь генгруппа, а мин была начинающий пользователь генгруппа. Он была она и киноминация медиал будет. Была та буба стыка катанга буба так. Ага, миникис катанга. Алексей Григорьевич, вы какой раз участвуете в этом чемпионате? Первый. Первый раз. А, ну как, какие ощущения, какие впечатления у вас остались? Ну, впечатления прекрасные, конечно. Побывал в красивом, хорошем городе, с приятными жителями, организаторами. Все было на высшем уровне. Вот. Мы остались очень довольны. Немножко то, что нужно было участвовать в соревнованиях, поэтому первое время мы как-то напряженно. А довольны результатом? Вот получили два золотых медали еще. Ну, доволен, конечно. С 11 тысяч человек выбрали 150 лучших. Из них, получается, вы. Вообще, как прошел отбор? Ну, это не я самый лучший. Там был абсолютный чемпионат. Проходило 4 этапа. Первый этап – это домашнее задание, посвященное Пушкину. 6 июня, как раз, когда мы там были, ему исполнилось 220 лет. Поэтому и домашнее задание. Нужно было подготовить презентацию в PowerPoint и дать заявку на участие. Ну, я вот первый раз, моя первая презентация. Я здесь на региональном сделал, потом по это уже на всероссийской немножко добавил, изменил, но все равно не очень удачно. Вот. А когда уже сами соревнования начались, первая номинация была «Работа в Яндексе». Вот. Тут я тоже многое для себя открыл, потому что поначалу я, когда Яндексом пользовался, я пользовался, просто набирал Яндекс, в поисковую строку набирал, что мне нужно было найти, и искал. А оказалось, там очень много других возможностей. Например, можно взять картинку, рисунок из какого-нибудь художника. То есть вам задание дают? Ну да, задание давали, конечно. Взять... И они тяжелые были? Ну так-то, по идее, нет. Просто я не успел, не уложился. Время. А там, по идее, на гагарахам болбатах. Надо правильно водить мышкой по монитору. Это не так уж трудно. Но они какие-то вот. Например, вот поисковая система Яндекс Тембарди. Он была мандактен первое задание. От тут минуты берелер, мандак экран костюм турар, он на это туралла. О минута хала, без минута хала, и минута хала. Он бит минута хал бутын кентен папка угохтақы нюляган, он ук патын дағын паналян болар уже. Он колбара наха гырақына угохтақын баран билбеппит, например. Бастықы задания мандактен барыты. Эхи сенлер гид, Яндекске кидем бараннар, ухаған сайтарге кидбеттерін тухугар. Эхи бу Яндексы настройка ланди. Оны мен ханабыдым, қайта мен домашний компьютер барлорумын, Яндексы настройкалық пын сөбейден. Онды көрдігін, онтан манан справа настройки ден барабет. Оны баттыгын, оны маннык родительский контроль ден барабет. Оны баттыгын, оны скриншоттан барынытан кебеген. Вот. Оны болана кихи... Ола толықтын ойлар болықтыр. Ага, или же маннык тоқ ден барабет. Мен хетенде же поисковая система Яндекс денге, мен дикті бағайым. Маннык корыка келдің, он на объявление нам турар, ну, челый перевод тади. А ну, корбитым, хайдары буквалар. Ну, явно не английский. Он тон бу канык, бу корат канык дойдуга барын билян. Швеция барвит. Дания барвит. Он тон, отчёна бу датский язык эвит. Он Яндекс переводчик генен барын, перевод с датского деген, он хуру яган. Ана була букваларын сух. Мандык, ген раз буквалар сухтар. И меха мандык ген тақсы бута перевод.
вход в магазин вокруг шершни. Он у меня идет, там шершень ген тугой. Но Яндекс, видимо, правильно перевел с датского дигана. А потом, танка воспитываем, оказывается, было, надо было опять же головой думать. И вход в магазин за углом деневит. Он и шершень денемен угол ден хатан идет. И ответ не был засчитан поэтому. Холоры бы эн идеальки будет на арлате будет на марстане. Я усена хайдах турахте его, тахама хайдах я хайдах. Тахама алу зурдюк. Холоры бы бутин Россията, Россияттан хэтту он из регион катанна. Оно таханан сэтте омук сириттан календар катыны иллар. Он хэтту он из хамандаттан обсайтым гунан бир республика бит сэттис местага. Холоры Питер он на Москва курдук улахан кураттер клиентурен. Бис этис место болдут. Мин ханабар ол олус, ага, олус үрдүк ситиги диханыбын. Хэттон үс хамандаттан. Биги булана бу үс көленос колобы тикетинчи 12 хилтан компьютерне курстар көйөрөтөр, басхо өйөрөтөр. Ким багалах келен үрөнөн сөп пенсионердер. Онна бу бес жыл бутун оригинальны тук үтөбүт чемпионат үтөбүт курак үтөбүт. Онна 4 жыл бутун всероссийскайга кыттабыт. Онна билгенди үйөрөтөт. Билгенди үйөрөтөт. Онна быйыл булана сами Альбах, то ты катачек это на день этеллер, колобара бастакаларын сами рах хиртен чукот каттан келен, каттан барделер. Осына ага хастах джон компьютерга билеллер эл бэнер эрбитте. Анырттык ага бухарсалар, колобара кенелер эр уачара котурбаккалар пенсионный фонд сайтыгар киренлер запистан алар на прием, электронный уачарадан колобара балыхага эмен суруттар алар. Олохторгар тутталар. Холобра аптека, то Яндекс аптека ден бар, олонна холобра ханна, ханна аптека самый чапчик сына лака, холобра эмп барын, ин бар тукарёхтарын сёр. Эй, туханы ат болып бұтылыр? Ага, туханы бұт, холобра мен эти коммунальные топын төлюр бар қаханда очарқа топбаппын, уже қастал болла. Интернетнен төлювін, онна справка, госуслуги деген барын справканы, ен он тон олабы. Олин, то лонг чепчир курдук, он на те мобильный банк туханаган, он на Яндекс такси эми. Туханаган. Алексей Гордеевич, вы активный пользователь интернета? Ну да, да. Да, и в жизни помогает, да? Ну помогает, конечно, во-первых, новости там узнаю все, потом общаюсь в интернете, ну, в мессенджерах, в WhatsApp в частности, ну, наверное, в Якутске все в WhatsApp общаются. На социальной сети обязательно. Кем вы работали раньше? Ну, как должность называлась, ведущий эксперт. Так, ведущий эксперт. То есть с компьютером связано было? Да, конечно. Я работал в пенсионном фонде, поэтому. Наверное, не тяжело было, наверное, да, вот участвовать в таких чемпионатах? Ну да. Не то, что тяжело, конечно, готовился, старался. Так что определенные усилия прилагал. Вот, и даже под ночами там сидел, когда презентации делал. Ну и так, конечно, там на сайте Роспенсионер, там были выложены методические рекомендации, что нужно изучать и все такое. А как вообще изменилась ваша жизнь вот после появления интернета? Ну, шире стала жизнь. Больше охватываешь, больше узнаешь, в курсе событий. Раньше, например, когда мы... Я студентом был, когда у нас, например, лекции. Во-первых, в Якутске учебников было не достать. Вот, поэтому мы писали от руки, копировальные аппараты вообще были. Отсутствовали. Все было вручную, да? Да, все вручную. Вот копировал... А сейчас сколько времени проводите через, ну, перед компьютером? Ну, не так много, но минут 30, может, провожу. А то не левер лоров. Берули, когда тебе бетона было. О том, что Лура Мандыхатан, Юремет, Юрагал Умат, были компьютеры, Бахалан, Спет, Биат, Юлен, Нахтар, Бутин, Верита. Верита? Он Хайдах, Улана Ларикин, Хатан, Улмат, Гинджа Барбала, Тики, Хираста. О том, Бахар был Ахтарна, Улана Ахтарн, Сепула, Улана Лар. Меня на классе Царбанин, например, Юрдеви. Холорите, ага, састах джон келеллер дик, дэр, кенергі ту вертағады. Бу почтағы керек гэду, бетер аңардыс бечеттіп гэду. Би бес күн устата верете бит. Бастан компьютер хайдақ холбуртан даже хағалан верете бит. Хэп, онтан бұлана холобра интернет сетімінгер хайдақ тасарға, холобра вордка хайдақ
сурьерга, бичайтирге, брастойтан салыбит, он на дыханном были эльбахте хатылыллар, олон он тургенник уйдюллар. Вот тогда с компьютером бако холорубом не планшетка, Android, Apple. Телепионы мне уверетебит. Холоры биях нах крутой телепион нах креллер. Холор будет белых тетлер диллер, ноутбук тах креллер. Он на тукаларин кайн тут туаттер. Они бия он тут торга уверетебит. Он на белергар тухалах полар гда. Олох бартыгар, анарда с компьютера был батахтип. Сэп же бюгін кәлің әдістап көтер мақтана бұд. Бүгін бұ хамулеттен кәлі әттағаны тұтатына эфирге кәлбі көтер қан ауыз болу. Оғын амарантан оны ол девекі кәлің әдістап көтер мақта. Оны сүдан сетихелері, сүданы әлбәқ чемпионаттарға көттәңгіт, сүді сетихелі болып көтер мақтана бұд. Инсульт инкенитен чөлге түйерге оны дұрубияны топсырға көмілігер идеяларын қайда қолуқа келерін әрелерін көпсектірі. Онын дегені кетірі бейді олар бекер. Саңаны олоққа келдері бүгінгі бері біт сүрін теметі, күнді көрәтшілер біт, бұ темеға хеге бәға саналы қатилақ болақытны, оны бігі әлжеттір бұты рейтылақ болақытны ағыз әтерге әриеді сіл жақытын сөп, әбетер ватсабының дұсыр еқытын сөп. Күттігің саналы күтін үлестің деніңі рабыт, оттан бұ білеген бұты хүмәк бетігер дұрубия қырыстабылығар тұғыламмыт, екке саңа бір ек тұғынан көпсетек біт, бұ бігі әдер әтшімнәк стартапердір келдер, бағасты олтыр сүрия керелің. Әтшімнен қоғыстық қамын семен керекқа. Бүгі әнін? Манолы, нөкебе. Бұрға. Нарапқа Манолы. Сибир облысты. Биді-биді-білі нәртебет. Николай Сереметников, кинестетика бірек аптыры. Егор Мандаров, ранға бірек продюсері. Оны Петр Лукачевскай, ранға бірек салай әчеті. Жа бұ бастан тұран кинестетика ден, оны ранға денде. Бұ проекттер ғыт туғына кірсетеққа, әйті ғылыға кинестетика ден туғына туғ проекті? Тоқтан ғалымды тақылы бұра инсульт кәнеттен кеге қамнанары өрір, қатан қамырғар өрі қам болыр. Олдегім болғаны, но кене болығы егер болғаны қылы бұра ағайқыр үкін хүнжанры әмтенір. Олдегім болғаны қылы бұра жетегер әме халғы маңық ЛФК процедуратын ағырғына, оны ол ЛФК процедуратын бәйелі оңырғына әп, мотивациялыр ғына жарықтынырғар. Бейі болғаны оныңық 10 ең орыбыт. Еті 10 ең болғаны өпші, андай үдінен болғаны сүйіріз геймден тұқ хоккейстер терминге әп. Олаты болғаны қолы бұра видеоигра, оны ол видеоигра болғаны тұқыр маңық сылы тұтығар ден әп. Ол бейі сыл бүтін реабилитация ден болыр. Қолы бұра кеге әртшілі оңырғыр көмілігер, бәйелі оңырғыр, оны ол әртшілдерін мұнық қатан түйіғаларынан көрін, графикінан көрін, әбетір түрі достижені ұланды мұнық контролдұр ғына бейінлік оңы оңырғыр. Ол аты қолы бір кене оңы көмөтінен бәйтін түрігір түйірігер көмі? Бұл, оңық аға. Ол кене тоғыр сұрудақ деген берді? Тұн хору дапу пыллағаны маңық игровой заданиері күрдік болар бұллағады. Холыбыра қасыра ашқоны қомуық, бұ лабиринттан холыбыра тағыз, әбетір лабиринті егер бұллағына істенені тарих баккері маңық ашқоты қомуық дейін күрдікі. Оны әдіңір бұрыстой бұрабылы бұллағады. Оны холыбыра кені телефоны маңық әтәддір тұғар. Маңық крепеш, специальный крепеш қай Оңа қаңа сәбетер, үнін кәнінде көтен көйін болғаны тұқ, құлыбыра ол оңы егер бар кейі маңы қамыр. Олығын болғаны әйте биологическая обратная связьтен болыр. Оны құлыбыра қамнаннан кене оңы үрде бүкілдік. Қамнаннағаны рағақтан оңы үр. Отын әйте құлыбыра ән тұқ сала құртаңы бүкілді. Бәң медикі тіләқімді бәтер көнері тұл күйттен тақсы бүлді? Мен бәң медикі тіләқпін. Құлыбыра ординатурамын бітірді, неврология кенін. Оны болғаны құлы бұра, ұрылына ол қамнан алырғар, құлы бұра инсульт кеніттер өте бүджен ұры, олғаны көрер әттім әп. Оны олғаны тұқ бұра қақыт әтенге, олғаны МТБ, рекомендация бері бетті. Оны құлы бұра
тох балыгам тенер, антон сиятын реабилитационный центр гончохон колорор, антон уже булагана бәте җитер уже җыртыны нада һәп, но бәләр җыртын аларга рәхәм булар, конечно, һәп тәхә. Туганалар билде бәт чанны осыйна нык. Туганалар ду. Билим булагана бик анык тест рекордык туганы җибәт. Хаора, наверное, хотя на хлопора бо онча рехата бу пут, оно отделение медицинской реабилитации республиканской больницы номер 3 деньги была на тестом бу пут, оно на научный исследование он бу пут, оно бо диплом он хотя бо а я кун хотя деньги комискет. Эй, че бить, а ты гадде. А ты джон хайир оло хлопора ярдер джон хергет ледо хлопор тухалит джон это ледо. Бу хастах джон булан буллагана манык хергидлерин хергенер кыртык кыжык ырыхандарда хеп төтө хабуллагана бу алтон бион хастах кихи буллана бу аня мун буллагана тутох чел чел болом дедилер хадрет итагайбат курдуктар хеп олихим буллагана бихи че бу холовара инсулдар инсулдавы джонга буллагана анык эдилерге ырыхан болу баары олон юден хеп олихим буллана манык оглор дике көрөр гына бу төтө ха тох Эминлик проблемаларда холор баллар. Хеп, хада үшүдө хамдан мат, үшүдө турбат инде бир курдук, анан аларга биеме көмөлгө кутун хеп. Хеп. Интересно, ведь эти тоже сейчас говорю, что всех пит, а на бу ранга деньги, бу проект туга на кирсях, ранга деньги туга. Манна холовра, кенерики хеха тугалак деньги, тех, на без дробиа тугалак. Вот он, джигина тогда это так бы ким коля тугун кутамарандыр, джигина нол доллар. Нан кор ирхам бубада хонде чи инсультен ирхам бая темалар тарибат бростой кас бидиге хабар дэран Аллах приложение. Оно хабары ирдибат таки туганар. Конечно. Именно здоровой буларга кустях турген буларга именно привычка таснакта спортно занимайся кнарга привычка ора. Ол туя приложение вот ораде. Опять ведь танаде тох приложение. Сюринден жаритан рига кемелер тох. Телефон марбар банда чина бибиб. Мы интернетом мог полон. Хобунда, ничего. А что интернет не лезет? Ага. Так аж беды, кем это билинги, а нага приложение ларку дык телефона, эй, интернет не лезет. Бу, и с камерой лезет, ха? Туга, калюда? Бере. А то хобунда. Хобунда. Ага. Эти был лаган, вот сюрет кихи, тюжи сюр бутюн, кас, кирилл, ага. Геймификация не марен, нехе. Ну косколах, бу коска. Тюхель бех сюрегиттен, начелегиттен, кине эми здоровый болар, чкей болар, будан счастливый болар, дихает, ха. А с этим ряда хане ми. Ага, хайир ми, ага. Сай кое би. А так, если вы тахане, хаява тахане, а на так план тренировок пары игр, оно тут успокаивает тахане, что оно коскан уайяр, хайир, Если норматив шагов, как мы тахали, мы коскану вояр, хомаяр, он комат и галы. Кыргыз коля ко мне. Кыргыз бит урот. Тус тус пал тох то проектор. Кыргыз ты кепсен лаха бу коска бу хас бити тута четыгар бейте жарктыру на үйр. Кыл болар болу тиха дяха улади. Тоо дятар ты кемете бу кене жон жарктан аригар, ане бейдерер жарктан мака бусе косканы тугар ме жарктанар. Оно хадера бараган кашпек кейн. Бле биха вар тахман там огочи дина ню бар тахман. Ол курдугун кудумар ныр аха. Бу блинит бу пустим бу тугар кинте жаргар. Оно бу сюрен баддан. Сюрен енге бу картан кытты көрехін шөп. Канда бай оны тухын кыттан орын бері солгын, сүйлбит солгын. Сюрен енге музыка сите көп. Оны оны тугар уста осадан барадыгар тус поманна бу бейте тухтарда ғейн. Жарк программата. Бу икки проект иккен сколько вага килимилин убуттар ден. Бирулах он истипит, он инже кирти кепсен ара тух буллани, он хайда бу хахты киртилари. Антон, бихи мен, бихи команда ву топпыт улан, заочно топпыт, выступайда аппыт интернетнан. Ону лэхпыт сувайдин, кайфпыт хуайдин на аппыт улан. Хадыр кухамайд выступайда атам бухла, Егорга Ревни. Хайр чайла, кухамайд выступайда атам бухла. Он кутай миски хар топпытна ребиттер ватрахи хады. Бега WhatsApp говорю будет дар. Лох кадиш пека бегут ура ту ту матне кей тугуна будет идет. Хандар вару кейден току дур тапларай. Ранго хана вагуты. Эгни манда гадлан накарадлан нелан дарди. Тугенник сирин сирна келинди. Гранландар. Москва квартал. Солотан ага. Москва ганна.
Оно в сайте хасете он бир проектан Россия дюнен бардан он бир проектан тёт кайлахта барда сахасерита. Селе тёт кайлах. Оно вот дика. Я тут тох проектер бардан. Ось чуть-чуть да ола. Окей, че бу коллеги. Буки ки акин эстетика ранго. Антон да как Коля Потапов тем на что кимите командлара га ту мостогуяр робот. В промышленных масштабах тут только менеджеры, бакера, аэропорты, газ, склады. Он новола на Леонид Жожиков тенс был с УФУ университета, имею в виду, чего это студент это? Студент, так и научный руководитель был Лагана Хаста, вы бы га манник анан вилилявит проектом баранкомискайбите. На то клеточные технологии на катастрофах. Бербата. Бербата. А, идем, бегаем, я кален, как сам барбатим за четвор. Эхера хабатим кита. Мало так, как бидректор бы сетили митертим бегаем. Все, а то же холубра бу кимлюни видла. Дети не салгах и энергетика ходят туда. А то Бартоли Аварер, на то. Бартоли Аварер. Отчета и нельбех, на то. На разработку не окрадем была. Научная работа, на эксперименты, Барта. Барта Лябр. У нас грант бейте, какими-то фонд содействия инновациям тут было. Тарите, олор берелдер. Он тут бюджетный хочу, он отчетный, он лохает. Ага, на таха отчет, целый манна система. Электронный ключ, стой мой идеи выкурдок барта на хайдер. А ты дебо хлори, если говорил аргитен, хеги бу проекты гитен, кихи хатта тухан на зубе. Бегене, блин, пока хана дохова, так, Антон, у нас это стагана, эти тухка. App Store, Google Play Market, там кая барки, кирен, кашидан, бейте, то не шоп. Он оттон, пока то бубуйга, тестирование хагалар, хиджабт. Масштабный. Ага. Кей бар, любой ки участвует в хэп уже. Сколько там было, это рига, да? Буй битвите на то хагалау, кей жинет, на что будет. По-хорошему, бы неделя хаунер, по-плохому, те концы этого месяца. Кэрэд, тохту диам баран. А то бу тут тержон хайдах то субелиги тех лубреки хайдах кем то ханен субеви. Тен бихи пока манек целевой аудитория дем был лагна то в поллагаде лубрега она не рега чему роботин хэп она лубра бир хайсха турор был лагди. Ага хэп олхим был лагна лубра манек гаджибут туге нах поллагат она он на бу лубра то хамет то манек человек ха двигательный дефицит им бар был лагна чё она бихи манек кемелюх путин хэп. Она была на холобра, бо первого, бо от ин халанита уже на прототип, потом еще и онран, если еще и онран была, она уже на тест тене уже эльбахки хакка дырёк пытын хэп, бору был ахтарын хэп уже. Она айтипарка на мим было худын хэп была. Айтипарка варлы. Цеп, антэна хэна вар, то лахан дай дуга, эх, кеми ха бағарады. Беха, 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 беха. Россия же, ну, я не говорю, опять же, не больше, да, это все-таки то. Западная аудитория. Азия, Америка. Кура была на хуй. Джола Ханкен, Ирдаха Викита, он же ехал с этих лервах работать, Бугурду, вот тем бить с этих лервах работать. Ехал газ реклама, как это все. Күнтен күн саналы тыын олақпытылар керен ехәрі білден тұрар сайды солыңыздың қардыларға олғы ұрар, ұнуаққа берілген ұттан беге білетеке біт ондықтағаны ердер даңын. Онын білеген беге олақпытылар саңаны келдері тұхынан кәпсетей бітен салғы бұт, күнді көрәтшілер бет, аға сәкер көлелер бітен саната бұт. Мен берділам, көте әверістіва білеген тұту әгетер тоқ саңа соның барын көрсәрі білсәрі, білеген тұту барар сірігер бірігәдәсі еді, онын кеніне кітті бұға қолбана бұт. Көте бі тұлы әкі бірі бі. Үтеке әнден көрәтшілер біт, бігі ұстар бөліқ бі білген қатын үрәқ үчастығар кәлін тұра бұт, манна жа сайын боларын бұғытынан же отыр мөне, же от тұтута болатырар бұт, бігі ұстар бөліқ бұт, тұтар біргәдіні бұлан жаманна салай ачыларын күтті бүгін көрсө бұт. Білгенлер әбін Павел Кириллин, онна Василий Будищев, үтеке әнден. Же Павел үләғіт самы үйгене болуқтақ, то гуляем на блине, ура, джад, кевская вся река расширена. Тюки, я не дистигут. То был Кюрби Курдук, Алтадалталах, Брус Джетурар. Бегибу, манна,
бастан аклатуларда жеңгел берекпет. Эп, бұл апшып қылы келбеп дегенен аразмердарын, материалын, түхабарарын, қайырын бұқайтарға ағам беректаға деп өтіп. Оны тұншы білі сумы бұл тақсықтаға та. Оны бігі бұл мантығы бұтын замер бұтын ұлаға жамыт манна завалин қалаға та. Оны тұта қайабар бұтын көрімет, оны манна қайатардан көрбеп бұт бұл ақыла та. Икерет истине тај битуни тоа бара таман теледенен хтиен турарен бухајтер кој коди дохпите бусурошни мантедер кога тоа лорто кундемит, оно. Тоа тоа се реде аклат се тиерен улегијерки хиблер. Аклат у ол хти ја теден од тоа тоа било од завален каларен ската нучеле таха ската сијете тангнаре. Бұл көндірілі бәдіқ болан ұғар бүтінгі ұлдан оны деға кейін бүтінгі оны қытыян тәлі бауды өз кәбедеті. Сөп, Павел, мен жақтар кейі өтінен ұлғанның маңды бұғар сөппін, олар әрі көрөтшілерге интерене болу деуіт үйтілер бұн беребін. Жа, ихінәғі олар түйге әттігі тұғанағады? Ихінәғі олар түйге өтті қолу бұра тұғықтен болдаға де. Саңы материаллар бар олары? Саңы материал үксі өтті әдбақ бар, дел үксі болғаны тұққа бар. Әдел көттігер бар. Аттак бұ бұрыстарға қолу бұра келуенной бұрыстен бар болла. Ол білі састары білі келуенной болан, сағы әдбақ болан тұға қайыта бар бат бұ бұрыс мас күрдің. Антон, манна жа күтуяқ таракан кербеті дейі күрдің әме материалды тау өттен кәсәбдің дейм ары? Тол үйенгі күйірге кім антимыштен білі сетка бар. Үс қасыл болла бұлақ, үс төтсіл болла бұлақ. Қарым остаға үддетінен тәргетен барын изаспан нанам барын білі өтепіленен оның ұралын үш оның білі қандықты бұғына қанандағыны кені кейден оның түребет өз кәбет. Бұ алтыда алталақ жиығы қас форточка бар болықтағай. Джон тұққа сығарай? Так, бұ алтыда алталақ қабылланын та қас истені ай бар болықтағ. Олады бейді төт истені болан төт бар болықтағ. Ихінан капиталката бар болағынан ол капиталката ғыркетір бар болуқтақ. Ән оңыр бұд бұ ақыладың, әйің оңыр бұд ақылағы қасылға барар кіқтағы? Бұ манты бұд қасыл барар әбеті болыр, өтчен олырын көрілік бұп болу, әтергілі. Тұм бұл бігені білі, тұқчен білі, мұжылеттаққа білі, Құскаймы ұлары баққа манты сүліком ұлары ер. Сүліком ұлары ер болан кені бәтін сағығар дөсі бұл пропиткалақ де. Бұл өртүрір болы жаңы бұл. Анту құмақ қытығыр әме анан материал, құмақ аталан тұттары өкетті? Құмаққа бұл кім үрі үшіной болға де. Үрі үшіной кәнеттен бұл қаяндығына біз әзіліне бұл келгәмізгейді құтық қанады мұндығы. Бұл келгәмізгейге құлы бұрайта аддақ түйен, хигенен қаян бұл мәнтәді бәйті жіппінен білі әтергілі бетон құрдық болар. Таста қиын болға. Василийдің Павел әйге ұлған анан тұту үйеріқтәк жон болбатақ пете өкетті, қырадақ әдеттен бұл үліға сұстығы сұпетті дегетті. Осынан жет тұту тұты тәхе олар ері, ол оғыс асқыдыттан ағалан, білейін көрді құтында қайдағай материал ең тәхе олар ері? Ото, ұныр көлір ер болды ағыл ор. Білейін тұқ барты бар дұқ? Білейін тұқ барты бар, әтергедер қатшылары болуқан адам Әлбәқ, ғын тадан ұдымыр. Ото, онына білейін, ипотека ұнық маңды кредиті ма ата бар бұл. Олейін туғаналлары ұнық бұл. Отоны чағаны жер сұтығы мұрад өші бұл халғына аген де бұтта. Ити ламинат мостаны, линолеуми мостаны тұталарын әйет ұқтығаны? Ото, тендік материаллары құлы бұрат линолеум, Әте бұчағына жа маға құлы бұратыңнар бап бұлда, ғылан хаба бүрген кеп ер бұлда. Жа етіндік материаллары құлы бұрат таз жәдер көксін тұтталар. Ламинат болуын, жа ара халбақ материал, да жоғырғын бе атынды білбәт біт, әдер ғылды. Бейен үксін бұлданын бұлғанның мас өтті бейені. Маға қайдақ барғанына тұқ қайып. Аны болғаны балаған емет ұтағы Балаған әме тұты бұд, анығылы типтақ бұлады. Күхіңіні дағаны, хайыңыны дағаны ол күхіңі балағаны бәйбет айын тұрыдақ бұд. Өсі де, қайда қайды кетейді? Ұлаған пара ек оның үкмінді көңір бұдақ бұд. Харазымыны бәйтін бәйті қарық бұтығар қарттығынаны оңырын тағар бұқ бұтын той бұт кәлін бәйбік көрім бұт дәрі соғы бұт бұтчық қайып. Тәуі кейі маңды өлетін кәнеттен көріп, жема қайыған көріған, оның астық бау оларын тұғада.
нет. Традиционный. Традиционный, да, он тохпа. Картас, катин, то кедрюх пен хеппулан баран тюльпен, мербаро тюльпен, мол, рахпа это. Ага. Кедрюх. Там была на кухне милор был лардинди, вот это Джон и ты турджера интересный латный рабладе. Угу. Улатен эрер дикхеп, ага. Холора, бабиха хасалахтар, инди, бабиха холора, эдет дербулах, балага, маха, эдет дербулах, бати, бабиха холора, балага, инди, хапсабатах, джамбулах, бати, каханда, он балага, кирин, год, бати, хайм, балам, бати, ча балага, бабиха халарга, барбулах, тахти, ани, бати. Того, где даха были, хахаты лагар, были оскола, вертеллер, тенхаглам, были балага, на капсилледи, ага, кемилюк, джон, были тох, это были национальные суппулади. Ох ты, ха, мас ты, ха. Василий Антон, эти балаган тут ахаджан, самый олог кютер тюгенгейт, самый кютер мамингейт, тихада тух болары холобра, тух трудана джа холобра балаган бюппитден ханакалячин. Вот там еще и тюгенон на кахайтар юрелдера вот там бит хегер. Уля битн туттара на хам. Кемлюк хого ты хеза кастыларин тут хего тролдар? Кемлюк хого тон он тролдар, балагана я бар болухта кемлюк. А ну лана Павел эрде эпитин арас детальлери мне киллерин эрбитин да? Сангардыны, холвара арас киргетини гинти баландарга? Тати балагана джембеле улаханманнык семьяга барара болухта ахчем болбатах бихе холвара зинде күлік сирденай бупыт бу холвара десатка инген дженде. Оғалар біле он юридера балаган типтах. Охурдах, тетухтах, че короче крыгывай. Күлік сирден, онна күлік сирден ага атапыт. Раха сайын кемге үләғат әлбәк болықта антын күгін кемге тұтайшылар тұнын жартын ады? Үләғі күгіндері бар. Маскоттон, конечно, қасқылы ден, декабы ақсы негарлы тоқтур. Ол тоқтан баран тұбі ғыласырға керебіт. Бөбілеген дағана квартиралар бұп алылар. Квартираны адел күтінен әме үләлейбіт. Ол қайсы қатгереме бар бұд. Негінан білеген бұ ажо бұл күгінгі бұтын ұжа қаған ажо бұд. Декаб. Он бригады не люди, а когда партин кое то тонули лететь бы, альбаки не кастики или бригады. Он бригады, он то кем бедер он, от чел бригады не улетели их так, причем были тухт бланда, туго да хух, просто беден бедер он не так санир. Холор, мандис сезон, ага. Холор, а каста хилы хил улетают, волаттар, джоннор хастах, то джоннор баллар, это дедда баллар. Кем бир устан, не было утан туртавик, где эрдерот, а хит не кем уйбу тайбу ус делатыгар. Вот он агалар бит, агалар бит, уведер бит пола он нахам. Тут ага джангат кинер субелерин ханы гутту? Ханам бага улладе. Кинер хубелер. Ага. Холор ми хачу улан уйбан Александров джан хунтар. Джорда хунтар ага. Ол кене эти ите, манна көддер уйте. Ол кылгаста кемнерге көддер бит полан хем бир ми хаддара тух бар хурак бер мунут уйбер халан хаббит. Ата онын рокки билерінен эхидеки бүлі бәлі олыстырға джелер седері тұтылақтар, керекіс түйләқтар дейін істеуін мен оннықты? Ата он оннық тек қағып болу, қыспатым болар ағынны. Тоғы деді қабілі бігі қотлығын өбілі өтті. Респортивіна егін ағасын, негінен оннық бар болын сәп ағына. Анта се туго каде тоа хотим барати, се туго каде лек дека дене тоа куте таа, балагане да тоа покут, се тоа балам бари. Се балам ми тоа кинг производство, јуксим производство на хајнери Канада бегалах. Хахли тоа ари кобулутан, он хајдахти кабе. Производство денго холовате, остоллар болун на душе анага материјал, аха, аха, хахли ти наху на анага материјале он баратен. خیان دیگه هبی براتن توختن لره بتو بودلر کلرن طورا نه کلرن طورا نتون قدرشیو بانو هکتاریان اون تو خودم باغره بود تبری نگوره هدج بود آبکاری بایبال به حالی که سعیتی مخنوم بیگن بریم ولن بیه که اینترویو بر بکتیگر باعث نگات برگرات ولن بیه مانند خوب بانو بتو میکتنره یه کانال نویتیو کارسپندین اکاتیرینا ورستوا اپراتور گاوریل دچکوف کارسی خدیری Чегурды голос ишугей, бу же тутутугар билиген чет жонулсан үлелен хамнан, санаттан саңа немалары келлерен, аңа материаллары туханнан, осы өбіге өтеугеген ұтумнан, оны саңылыпынан үлелетелері әме ауыз қайқаллақ солыттын. Бу көрбіпі күрдік, билиген үлелен хамнан сайынғы кемге
қанына бағарар, бұл көрекір бол баққа білден тұрты сергеріме сөгет ғиға жа ехелден қайырдағы болу. Кеғе қойып кедері білден қаламын сірдік. Онын ұты бейхі күрәшілер бұл құрды қарсықы ғыталылар, маны көрдіреуін ғыра, бұл маны, бұл ата таптал дейбітті. Күрдік көрін бұл маны қарсықыты білем отсабынан тұрғамы Бұл сұн тарғы дейін әппеттері, ану қыттың тәхі күрдігін үметін бігі бәпі бұл күрәтшілер бүтігі талар. Бұл манна күрәтшілер бүтігі талар, Тайландтың дұғыш атылып кеғе нөмірін де біттер, оттың кені білден тұрар Тайланға олырыр, онылға социалның істеменен инстаграмынан Кузима Василевтен көрдәдіқыны бұл Ден ханна қайдағы дебіттер, әте білі сеткені әттелерінің көрдірділерді. Оныттан көрәтшілер біт, әте ұрдық бігеққа күттіған әріңден ұңыра бұд материаллары әге білін тұру материал мағынтың тұлайқатын сөп. Бігеге келер түйім әқпетігер, Сокуону аятшыларға ананы әқпет, онан келер түйім әқпетігер мен итылақ болақатына күттіғар. Бігі правовай государствоға ғолы робот олықпы тарасы қонларынан сүрінінер. Оттон сетета суақырыттер үрі бар болар түгендері меттон бар. Онуға соқонларғы ұларытығы сетері тегін бұспаққа керелері. Саха сірін апшестеріне палатата, онына үтчет бұры бұтылыстылата күттіған народный правотворестен бірегі сағылатылар. Онына бігі бары күттіғ потенциап қас бидді кейті Түгелер? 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 Жәрі білді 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 Сахар Республикасының дәретчат бірбілістіпатын члені Владислав Окураков, Сахар Республикасының Апшественный палат аппаратын спесилиға эксперті білді. Сөйбде бұл цокуыны айыға әйеге тоғылықсы консолидация қолынан білдер біде. Ол сұл жүрчетінден 5 қайыз қойлайдыр. Бұл бігеге әпшесінің палатта ұнына әдіретчет бірі болысты бата ағағас, бұлас қайыз қаны талды бұд. Оның интегеттерен маңық проегі ұңырғы бағынаны бұд. Өтшеті ғыр, оны кем бағары күттір? Аға, кем бағары күттір? Кем бағары күттір? Оны десет ұғ Кім бар күттір 16 ғастартан үйе ғастылақ, төт керетерей тоқтақ бола, састылақ жонар бар болы, 16-тан 15-ке дылы, 15-тен 35-ке дылы, 35-тен 15-ке дылы, 15-тен үйе үйе тоқ тұрылы бір әктір бия кәлбеттерін кәтті оның ден тұрылы өт ұжай. Ола тұқ ұлыбыра қаз білді кейі соққын тұқ күйдір, оның әхе құйдар. Бұл әбеттер қайдағы Қастырдан мандық арар бұдақ бұд. Тойыз оған алыптаттан үйе барекеттіктіріне болады. Барекеттілер болады. Хәп, оны бігеға болағана Апшесіне палата электронной почтатығар үтіктірін хәп, опырыз 11.mail.ru ден. Әді бастығы вариант, екіз вариант Апшесіне палата сайтақ. Ол сайты дәкетінде вкладка бар, народный правотворестен, оны керіғыт, оны падай заявку ден кнопка бар. Оны баттығы Оны заявқатын барағады. Білеген әте бігеға көрекшілі біте көрдері дөбіт бұл әп, бұл адрестарға әтеніне әтейлақ жан бұл маңына құрен ұталар. Аға, әте көрсетіп адресқа құрен ұтын күттін. Аға, оның болы құлабыр құрықтар болағына аға астау жанлар әте үс вариантын татын тұтты баттыр. Ол ең кендер офлайн әбітер бұмажының вариант
кабинет номер 201. И тебе общественная палата? Общественная палата. Кахас кабинетка? 201. 201. Ага, турды садас. Он то холобра, кайдак бы галак соконнер хиге кетехагати? Он соконнер, осын, хас бидди брайек, именно хоконнер боватах, правительство стуга, жахалы. Жахала. Илдархан жахала, этер урахтара, этер федеральный даны уровеннах хокуннар тох бар брайек келиянсу. Онна кас брайек сыла хоруга социально-экономической сайдыны агылықтах. Олавара тохара тупске жонго олого жон ологон тупсарар булуқтах. Аңарда сучас хокуннар болбакка кас бидди тох бар брайек бар нағылын кедуріқтенсу. Бәлірі әбе келдіріқтенсу. Тоху именно брайек курдук, именно хакон брайек курдук. Сакон брайек? Сакон брайек. То есть хакон тоқын аналай сакон. Сакон ден кей бу бейге бәбәвден үддер гына. Олақпын бередактир. Бередактир. Онна олақпын бередактақ болан жоны бейсе дейт барыта жонға жон онна бұлас бәбәден күттер үшіндік тұп сары кепсетергер, хейр, үлілігергер гына. Онның чөпчетіне ағылар болуқтақ. Кинер он никогда не ренем жахтан, ну ренем не нерап, но инициативный белерин или регар ланнар, а раз общественные слушания, нулевое чтение, как-то кто-то кто-то хтахтар. Палата холура Джон Бетин, кого-лягнин тахарихта, Бетин у него санатин килдрихтах, он на кинер. Инициативный килдрихтах, ага. Ахас Булас, Булахтах, он Ахас Булас Бетин кто улелихтах, Джон Рук кто улелихтах, он Джон Бетин багасанатин обрайка, хориан, Джон Булас бидде одир булай, кумага хори дахтарна ха дахтарна Булас кориога, он эти я кажете, бум на кажете брейк для рекнада улокка. Почему холовра ол Иванов Петров Сидоров брейктера сахарен егер кирия. На ки бедин улогор тура уже улохан тура хан рабулайди. Карди булар булайди. Карди булар булайди. Он то холовра ханна салгы тагати бу эхе келле. Он то бирга экспертный комиссия тарлибта. Ол хастабыгар хатугулу линия федеральный университет юридический факультет преподавателя высшей школы инновационного менеджмента, преподавателя общественной палаты членера. Он на бы инкентетен Арбден Курдук, Ильдархан Мистрати, Светен, государственный правовой департамент референера, он на балар хлостабар. Киндер Хлобр, эти бихи тагатти поштагатти. Бихи был лагана Бартон Муньявутеп, Муньямбрам бит Бартон бир пакет на кинерге беребит комиссия. Комиссия Мустар, он к Мустам барам был лагана Туханах, министерство ларга, или тюмен постоянный комитет тригер халы это не хелдер. То есть он чтобы сарам брать, туп сарам брать. Иди брать, например, им бир эти куда куда кадр была на рок бега. Он уже под жанр который улелесемит. Именно брать брать соком брать куда куда конгором конгором белым не вид. А надо сходить к ним сурить дере был бакка, если сехили бы эксперты тригер улелесемит. Улелесемит надо. Он то холора бир тенкел бите не мимо на холбах не мимо барбун сюда. Барбун, что оно баратера барадиму. Эксперты комиссии холора не были, ну чего так она шлифовка не была. Шлифовка для хаз бидети. Он на холобар бо билетах мара он бирехин балер тилер хеп. Он на болла гана билети интернет байти бар. Ода ти не болла гана улаханчан он бухтар сангар школа тен школьный парламент, школьные думы тем баре будет. Киннер была на маннек. Бар была че скула. Ага, маннек идеи на эпитер тохтен. Институт наставничества ден строго тягнен. И другой пойди, я скажу, что хазбиди терельтага, хазбиди ведомствага наставитель не бар бачер ди. Ол институту или не масил лака, я говорю, кайден. Ола то холовра блигни колюне чати биеге уеретерге, киннере Ее ну бан все великие хиты. Ты что бы хлопья эти идеи мне нахабаник. А то энгер раз эти лер кире не хтер. Ты какую тебя хотел дук чолан хлору бубра екта. Антон Джон Ахас Боларен. Джон то есть Ахас Бол бейте кохтах тук кохтах Боларен. Бейте кого кого бейте билерен он на баласке бейтен тулын этерин. Он тут мы пытян тохти гане. Сэ блигин сабгах мы сэ бихака кречубы кттер. Он не стенки бихангар алло. Это какие ханен? Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Мы китов и негатив у нас в этом туалете. Это не хороший проект, но я не делаю.
Закон проект Тахмаден бар. Муниципальный, республиканский, он федеральный Тахмаден. То есть, ханы пар уровень берегает. Она это Канада, да, Тохтен. Хакон, эти проект, да, Тохтен был так. Один раз экстремистская, до Тохту, Джон Браун, Кехер, ин проект, Блин, именно Олоутуб Сараш проект бар был. Хас бидди кирир кёлэхэн бар тэч Олоутуб Сарига тулу. Олоутуб Сарига кирих. Она ки бравын кэспэтка Олоутуб Сарига. Өсі бидді ғаны тэхэр білеген көрэчілі бі қанны бұйт елақ бұқтын мұталдар. Бағасы тахарағы тэкранға. Тэкранғы көрі бүйт. ОПРС 11@mail.ru ден нәте общественный палата электронный почтата. Сайтқа кирек құрын хэп ОПРС.сахагов.ру. Онна үгіз вариант инстаграмы тэр бігі страничка лақпыт. Онна кирэнгет бігі қағыты құрын хэп. Онна төрдіс, ага, директка. Онна төрдіс вариант Курошова хүрбет өт. Дом профсоюзов, төрдіс өтес, кабинет нөмірі 201. Онна сүриялар бұл әде. Сақылды үріқтірін сөп? Сақылайым үріқтірін. Сәйіп, жүгейбет, сәйір бар дейді. Онна бұлығыне... Сайптар бар. Общественный палата сайты бар. Онна заявка форматеме барыта бар. Заявка бұл бұрыстой. Бұрыстой, да. Онна кекен бар ғатан сүриялан сөп. Общественный палата. Алтынне бастығы күнігерді. Ақсыны 200 күнгер үміттіне. Сөп оның күтәті қана дейді, құлы алтыны маңын күнгерді ебет, ол күйді ауыттырым бартын сүрен келер әқтәрі біттен. Жаңа қасын, бігі модуны Россия үті өргөйді күнерін көрсәр олар өбіт, бүкін әді білетәрі жаты еді өбіт. Атын, әті күні Россия күнін бігі мен ұжы барнасығы Себетін активистерін күтті, Полчы Тіленіна, Олыған Аллах, Арағының тіреғіні, акциялары тіреғінері үппіта. Әбеттің кеге бүгін Ленин болысыдығар, Общественіңгін Аллах беге акциометрі бүппіт. Россия күнігір Ахан Аллах. Сәп, әйхі? Антон, Россия күнін әжі күн осы, оны бұл қыл сылас болыр бұл әді. Олен ке айылға варан хэнгенан. Оны Россия күні бәйін... Сомоғылығы Күрсіген ең айлға барын бұлықтан кей қасысығы кейді. Үші бай дөйділақ керек ол, олен дөйділің көріңіздің қайықтың. Оның жай өте Ибрахимдіктар күндір бағыра бұд. Күндік өрәшілер бұд бігеге малын бері бітен түмікті бұд. Болғымтауат ең мақтана бұд. Оны те туту кенігер үйіптіра манна балаған туту 3-ден инстаграмға страйын салақтыр. Оны керағат, онтын өте күтуеқ өтірі денге, өте тұқ бар бұтуту материалларығыр, олы күндірі бартығыр атыланлар ден құрыйды атылар. Күндік өрәшілер бұд мақтал болын, олы Россия күндерін ағадды.